Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog ib lub zos Hmoob uas nyob rau lub neej toj siab, nyob rau pem toj siab na, nyob rau tej ces kaum hav, nyob nrog tej nyuag hav zoov nroj tsuag li no xwb yom, kuj ntxim kho siab kawg nkaus li. Ntev ntev los mus rov qab tuaj txog ib zaug, txhua tsav txhua yam kuj hloov mus tag. Hmoob kuj nyob coob kawg nkaus li qhov peb pom ntawm no thiab yom. Qhov no puag pem no, nyob kiag puag pem no, pem no ces yog qhov lub zos kawg lawm yom. Ces los ntawm no ces theem no ces yog lub zos nruab nrab na. Rov qab tuaj pom peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub neej toj siab no mas ua rau kuj nco txog lub neej yav ntuj puag thaum ub uas peb tseem muaj peb tej niam tej txiv uas nyob rau lub neej toj siab uas peb mus pom lawv tej neej kuj txom nyem kawg thiab kuj txom hlub kawg yom. Tab sis los rau nim no no ces yus rov qab mus pom lawv tej vaj tej tsev thiab yus mus pom lawv ces zoo nkaus lawv kuj ib nyuag ua neej xwm teb chaws me ntsis lawm. Tab sis yog hais txog txoj kev txom nyem no ces kuj tseem txom nyem me ntsis thiab yom. Los rau nram no ces yog ntu zos thib peb, mus rau tim no ces yog ntu zos thib plaub na. No kuj yog ib lub zos uas loj kawg nkaus lawm. Ces mus qhov no rau sab tod taug lub kwj ha no nrad ces muaj ib lub zos nyob nrad thiab yom. Kuj kho siab kawg nkaus li. Tseem nco tau peb Hmoob lub neej puag thaum ub nyob xyaw kab xyaw noog, ob zaug no me pub daum dab laug quaj xwb mas kho siab tiag tiag na. Yog hais tias leej twg muaj sij hawm no los kuj tuaj ncig tau yom. Lub zos no los kuj muaj cov ntxhais nkauj Hmoob toj siab uas tseem nquag nquag ua noj ua haus thiab yom. Nej cov niam pog txiv yawg uas tseem nyiam nyiam cov nyab uas nquag nquag ua noj ua haus no ces nej tuaj ncig tau na. Lub zos no los kuj tseem muaj thiab yom. Lub zos no hu ua zos Thaj Li yom, Mws Khun, kheem Xeem Khuam na. Kuj tseem muaj cov ntxhais uas zoo yuav coj mus yog poj niam thiab coj mus ua niam tsev kawg. Yog hais txog qhov nquag xwb ces tsis txhob txhawj li yom, ntshai ntshai tsam nej tuaj yuav tau mus nej tsis hlub xwb na. Kho siab tiag tiag. Ntsia Hmoob tej kev ua noj ua haus, cog zaub nyuj, cog nyuag tsawb ua liaj, Hmoob txoj kev tsheb, Hmoob mus ua teb ces mus lub zos no pem na, ces nce lub roob thuv no ces txoj kev tsheb ces yog txoj no na, ces mus phab thuv ntsuab ntsuab no rau puag tom tus tsab thuv dawb dawb me me no, ces lem los rau pem cov luag teb zaub nyuj no no ces ntxees puag pem cov tsab thuv no rau puag sab nraud na, ces pais sab no nraud ces mus rau sab thaj cooj xam nyej sab Mws Khas ntawd lawm yom. Ces kuj kho siab kawg nkaus li na, lub teb chaws ntawm no. Yog leej twg muaj sij hawm no los kuj tuaj ncig tau thiab yom. Es kuv coj peb los saib li no xwb es vam thiab cia siab thiab ntseeg hais tias daim video no yeej ua rau koj nco txog koj lub neej yav ntuj thaum ub uas koj niam koj txiv tseem coj koj nyob rau lub zos toj siab, tab sis hnub no koj tau mus nyob nram nroog lawm los thov nco txog peb Hmoob, hlub tshua txog peb niam peb txiv uas tseem nyob rau lub neej toj siab, ua lub neej xyaw zoov xyaw tsuag yom, nyob xyaw kab xyaw noog. Tej thaum kuj txom nyem muaj mob muaj nkeeg los kuj tuaj mus ncav tsis cuag mom thiab, kuj ua rau ntsib txoj kev txom nyem kawg nkaus li. Txawm li ntawd los kuv ntseeg thiab cia siab hais tias peb Hmoob es ib leeg yog txawj sib hlub ib leeg yom. Thov ua tsaug ntau ntau.